M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye mu pulogalamu ya kumvetsera komanso kutanthauzira mawu a Mulungu. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu mutu 8 ndime ya 1 mpaka 7 kupitiriza ndi ndime ya 9 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Chonzi Kambewa Nyahoda wa Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. John's Dzundu Church, St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a mthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 6 ndime ya 53 mpaka 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Werem achipani cha Komboni Missionaries MCCJ kuchokera ku St. Kizito Lisungu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku loyamba la Mafumu. Pa nthawi yomweyo Solomoni adasonkhanitsa akuluakulu a Israeli ndi atsogoleri onse a mafuko akuluakulu a mabanja a Israeli. Onsewo adasonkhana kwa mfumu Solomoni ku Yerusalemu kuti akatenge bokosi la chipangano la chauta kulitulutsa m'Ziyoni, mzinda wa Davide. Ndipo Aisraeli onse adasonkhana pamaso pa mfumu Solomoni nthawi ya chikondwerero cha mwezi wa Etanimu, mwezi wachisanu ndi chiwiri. Tsono atsogoleri onse a Israeli atabwera, ansembe adanyamula bokosi la chipangano lija. Adabwerera nalo bokosi la chautalo pamodzi ndi chihema cha msonkhano ndiponso ziwiya zonse zopatulika zimene zinali m'chihemamo. Ansembe ndi Alevi ndiwo amene adabwera nazo zimenezo. Pamenepo mfumu Solomoni pamodzi ndi gulu lonse la Israeli amene adasonkhana pamaso pake, atayima patsogolo pa bokosi la chipanganolo, ankapereka nsembe za nkhosa ndi ng'ombe zosawerengeka. Tsono ansembe adafika nalo ndi bokosi la chipangano la chauta kumalo ake amkati mwenimweni mwa nyumbayo, kumalo opatulika kopambana, naliyika kunsi kwa mapiko a kerubi. Choncho akerubiwo ankatambasula mapiko awo pamwamba pa bokosilo, kotero kuti ankaliphimba pamodzi ndi mphiko zake zonyamulira. M'bokosimo munalibe kanthu kena kalikonse kupatula miyala iwiri yokha imene Mose adayikamo ku Herubi, kumene chauta adachita chipangano ndi Aisraeli. Iwowo adatuluka ku dziko la Igupto. Tsono pamene ansembewo adatulukamo m'malo opatulikawo, mtambo udadzaza nyumba ya chauta. Ndipo ansembe sankatha kutumikira chifukwa cha mtambowo, pakuti ulemerero wa chauta udadzaza nyumba yake ija. Tsono Solomoni adapemphera nati, “Inu chauta mudanena kuti mudzakhala mu mdima waukulu, koma tsopano ndakumangirani inuyo nyumba ya ulemerero, malo oti muzikhalamo mpaka muyaya.” Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Tiwerenga uthenga wa Mariko mutu wa 6 ndime ya 53 kulekera 56. Pa nthawi yomweyo Yesu ndi ophunzira ake adawoloka nyanja nakafika ku Genezareti, nkuyimitsa chombo kumeneko. Pamene iwo adatuluka mchombomo, nthawi yomweyo anthu adanzindikira Yesu. Adathamangira ku midzi yakufupi ndi kumeneko, nayamba kumabwera ndi anthu odwala pa machira kudza nawo kumene ankamva kuti Yesu ali uku. Kulikonse kumene Yesu ankapita ku midzi ndi ku mizinda, anthu ankatsakhazika odwala pa mabwalo, ankamupempha kuti awalole odwalawo
kungokhudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse amene ankayikhudza ankachira. Umenewu ndiwo uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tili Mulungu wachisanu mnyengo imeneyi yapachaka, ndipo lero tikusinkhasinkha za mawu amenewa. Ambuye Yesu ayimitsa chombo ku Genezareti, ndipo akuti amene adanzindikira adayamba kusakasaka odwala kuti ambweretse pafupi ndi Yesu, chifukwa amazindikira kuti odwalawa pawokha sankabwere kwa Ambuye Yesu. Odwalawa mene matenda ankawapezera sadakatha kuthamanga kwa Ambuye Yesu, chifukwa Ambuye Yesu angoyimitsa chombo, ali pa ulendo opita kwina, ndipo mpata umenewu amafuna awugwiritse ntchito. Mwayi umenewu samafuna uwapitirire, ndipo kunali pakala kuti odwala ali kuti, odwala ali nyumba iyi, abwereretu chifukwa Ambuye Yesu akungodutsa, angoyima chabe, apitirira. Zimenezi ndi phunziro lalikulu kwa ife Akhristu okhulupirira amene timapembedza komanso kumantchula Ambuye Yesu, kuti pamene tanzindikira kuti ali pakati pathu, makamaka kupyolera m'masakramenti, nafenso tili ndi anthu amene pawokha kuthekera sangathe kubwera kwa Ambuye Yesu chifukwa cha nyengo zimene akudutsa, chifukwa cha matenda amene akudwala anthawi ndi nthawi, atsiku ndi tsiku. Akusowekera ife tichite changu tiwatenge tabweretse inde pamaso pa Ambuye Yesu, ndipo akuti samafuna zambiri anthu amenewa. Akangokhudza mphonje ya chovala chake amachira. Akadalakalaka kuti amukhudze Ambuye Yesu yense wathunthu, akadalakalaka kuti Ambuye Yesu akhale naye yense monga mmene amaonekera, koma chifukwa cha chinamtindi, chifukwa cha nthawi, akuti angokhudza mphonje ndipo chovala. Ambuye Yesu adachiritsa anthu osiyanasiyana. Chikhulupiriro chozama, chikhulupiriro cha mtengo wapatali, chimene chikuchokera ku mbali ziwiri. Mbali yoyamba, anthu abwino amene asakudwala akubweretsa kwa Ambuye Yesu anthu odwala, kuwaganizira kuti alipo anthu ena amene akusowa mpata umene uwu, akusowa inde kuti awugwiritse ntchito, tikawatenge pawokha sangathe kubwera kwa Ambuye Yesu. Kukhudzidwa ndi mavuto anthu ena. Akadakhala anthu amenewa odzikonda, adakangoti ayi odwala akhale m'manyumba mwawo, tikumanena otoka Ambuye Yesu. Koma anthu amenewa achita chamuna kuti onse awatulutse nyumba zawo, kaya ena amadwalira ku chipatala, anakawatenga kumeneko kuti Ambuye Yesu aja abwera, mubwere pafupi. Ndipo kuwatengera pafupi kumeneku zimatengera tsopano chikhulupiriro cha odwalawo kuti ndingokhudza mphonje ya mkanjo wake ndipo ineyo ndichira. Tione kuti Ambuye Yesu kuti asinthe nyengo zathu sasoweka zambiri, angofuna ifeyo timuyandikire ngakhale pang'ono, ifeyo tidzachira. Tione kuti akupezeka Ambuye Yesu m'masakramenti osiyanasiyana, masakramenti asanu ndi awiri wonse aja. Ena afe timalandira, ena afe mwina timalandira hafu ya masakramenti amenewa, koma tidakali pompaja. Osatengera kuti mwina akatikisisti atibweretsera masakramenti, koma ifeyo ngakhale kamphonje sitimagwira, nyengo zathu zidakali chonchija. Posatengera kuti ngakhale wansembe kubweretsa Ambuye Yesu kumphakati kwathu, wansembe kubweretsa thupi la Ambuye Yesu pamene tikudwala ku nyumba, koma sitikuchirabe, chifukwa chakuti chikhulupiriro chathu chimakhala chochepa, komanso Ambuye Yesuyo kusanzindikira. Ngati sitinzindikira ndi kuti tidzakhala pamene tayimapo, ngati sitinzindikira tidzafa ndi matenda amene tili nawowa. Taonani anzathu akuchiritsidwa, taonani anzathu nyengo zawo zikusintha, taonani anzathu akupeza chimene amasowa pa moyo wawo chifukwa cha chikhulupiriro chochepa. Tikutaya chikhulupiriro masiku ano chifukwa timaona ngati Ambuye Yesu akuchedwa. Ambuye Yesu timafuna ayankhe mu nthawi imene ifeyo tikufuna, ayankhe mu chaka chimene ifeyo tikufuna. Pano tangoyamba kumene chakachi, tamaliza mwezi umodzi wa January, pano tili mwezi wa February, ndikuti tamuyikira kale mapulani Ambuye Yesu kuti chaka chino ncha breakthrough, ndikuti mwina by March, April kapena ku November ndikhale ndakwaniritsa chakuti. Koma otcha Ambuye Yesu mwina sikwaniritsa chaka chimene chichayi, mwina tikudikirabe chaka chamawa. Ngati chakachi chithe posatengera otchi athu,
tiona kuti tate ya chikhulupiriro sili kusintha. Pamene aliyense akusendera kwa Ambuye Yesu akhale ndi chikhulupiriro chimenechi mosankakamiza, mosampatsa malire, mosampatsa pressure, Ambuye Yesu adzachiritsa onse. Ndipo tamva kuti ankampempha kuti awalole odwalawo kungokhudza ngakhale mphonje ya chovala chake, mwakuti onse amene ankakhudza ankachira. Onse, palibe wina amene adakhudza osachira, aliyense amene adakhudza adachira. Aliyense amene amalandira Ukaristiya achire, aliyense amene akulandira ubatizo achire, aliyense amene akulandira ulimbitso achire, aliyense amene akulandira sakramenti la ukwati achire. Achire chifukwa chani? Mmene muli Ambuye Yesu, osati wa hafu ayi. Ambuye Yesu ali yense ndithu wathunthu. Koma nkhani ndi yakuti tikamati yense alimo, inu mmakhulupirira, ineyo ndimakhulupirira. Ambuye Yesu atithandize kuti pamene iwowo angodutsa, ifeyo tipeze mpata ndi mwayi umenewo, kupeza madalitso pa mwayi umene ukungopitirira. Leloli ayimitse chombo mu mtima mwanu. Ambuye Yesu ayimitse chombo m'mabanja mwanu. Ambuye Yesu ayimitse chombo m'miphakati mwanu. Ambuye Yesu ayimitse chombo mu dziko lathu, kuti tonse timukhudze pamene alipo, ndi kuti tipeze chipulumutso cha moyo wathupi komanso moyo wauzimu. Mulungu adalitse mawu ake. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.